Текст перевод. Ткъа дӀара иштта хӀума ярш йоцуш далара цуьнан. ХӀокхунна ас дуьйцу видео-м ю, ас яьккхина. Солон стомар яьккхина. 1500 хӀун ду цу тӀехь язйина? ХӀокху тӀе язйина 950 ду, арабский цифраш. 950. Хиджри. 950. Хиджри. ТӀаккха вай муьлхарг хуьлу? 1543 год. Переводиш. Таблица ас ваьхьа. И дата иштта момсур юкъе ерзайна ю хӀокху момсур ду иштта ваьхьа. Аса момсур юкъе ерзайчи, иза Ӏилманчашка хаьттича цара цхьа билгало ю баха, и терахь билгалдоккхуш, хӀокху юьртахь хилла билгало ю, бусалба динца йозуш. Важно дата хилла. ЛадоьгӀчи, Бершайха чурт тӀехь 1591 год хилла дӀавоьллина хан. Хилла ас хӀунда боху аьлчи, иза хӀинца дика детташ яйина ю тӀехь цхьамма хьан динехь. Церан курчалоша бакъду боху. Значит, гуно иймане бирзина хан ю цхьана хьекъал долуш стага яздинарг ю хӀокхахь. ХӀокху ден веллачу стеган терахь дац иза. ХӀара тӀаьхьавелла цо дуккха. 1543 год. ХӀинца оцу тӀе язйина? ХӀокху шен ненахошна тӀедиллина. Деша хуучо доьшур карадо-кх. Цуьнан перевод сан кехат тӀехь ю. ХӀара-м шен хьаьркашца язйина ма ду хӀара. ХӀара къолаца обвести йина хилча, билгал хир дара, хӀинца къаьстта дац, можа. Можа тӀехь чӀогӀа вон ма къаьстий хӀума цо. Да, аз дихха ду хӀара. ХӀора маьждиг ду ас дийцина, 1503, 5, 6 годахь даьлла, и тӀулг доьттина, суьйлий мастарш балийна. Лахара дика гура и. ХӀара ду хӀара? ХӀокхара ду хӀара. ХӀара го. ХӀара цхьана вешо оха кертина иштта, некъа йолу машенаш йийла юьйлаелла. Иштта удина дӀа а Ӏуьллура хӀара. И терахь долу чурт муха дайтура. ХӀинца цунна тхов бара хьабан деза. Йолчуьнан. ХӀокхуьнан? Тхов байта гӀерта шу? Корсум оха Германера цхьа состав яайтина. Корсум дӀа а бохуш, тӀулг закрепить боху, уьйр бина. Усман, и тосия? Тосия. Ялча. Йохка. Яла хьонсу. Вай хӀинца гуьнахь дукха.